Ku li rojê çarşemê rabirdu heta nêzî diyar niye. Me agatarî da hevalê Hewlêrê yê HDP Hewlêr, ofîsê Hewlêr. Ewa jî peywendî li gel berpirsyarê Silêmanî kirdibûn. Hevalanê Silêmanî gotine li layê me niye, xeberê me pê niye. Ku îro 10 roj e jiyana wî metirsî dane. Li ber ewa ê me ku heval Elî bilên saet 6 nîvê beyanî çûye ser îş li setirê erbe derbasî bûye. Li kirêkara aw tozê xwarin pêwîstiyan dawe duway ew kî wî ne xeber cê tine venegere yanî li saet 7:30 şûn de tu agahî lê nîne telefonê girtiye înternet te xetê wî jî nîne. Jiyana wî yanî em wekî rêhevalê wî wekî hevrê wî ku metirsî dane. Li ber wî bangawazî me bi taybet hikûmeta Herêmê Kurdistan hevalanê Silêmanî Rêveberî Silêmanî ew bo me alîkarî bikin ew hevalê me gelo çi lê hatiye me nizanin îro hevalê me hatiye revandin hatiye kuştin malbatê wî ew dike ku me jî wekî rêxrawê Mezopotamya jiyana wî metirsî de ne me bangawazî dikin bo me alîkarî bikin ew hevalê me çi lê hatiye zor spas. Agadarî êwe bo kê yanî dawa li kê ekin? Ême ku li bilê mihafezê Silêmaniyê dijîn bangawazî me bo hevalê asayîşê Silêmanî asayîşê giştî yanî me kes tomarbar nakin lêre nalên em kes layanekî me ew kê me nîne bangawazî me heye bo me alîkarî bikin em hevalê me çi lê hatiye gelo cukuyek bilên ser telefon li ser ew dukanê şûnî diyar bikin yan jî keke lêhûrbûnekî wî rengî hebe bo me baş bibe ku em nizanin hevalê me çi lê hatiye gelo me got dubare bêjin hatiye kuştin tiştek hatiye serê wî yan jî hatiye revandin em nizanin. Li ber ew me kesekî lê re sûcdar nake çimkî me nizanin çi lê hatiye ew hevalê me. Bangewazî me ew e ku bi taybet hikûmetê Herêmê Kurdistan ku bi taybet Silêmanî asayîşê Silêmanî bo me alîkarî bikin ew hevalê me ku me bikar bi hev re bidozin. Zor spas. Êw wekû kê navê berêzîştan? Navê min Zekî Çelebî min berpirsyarê Rêxrawê Kirêkarê Mezopotamya me me li navendê me li Hewlêr me girêdayî HDP ne yani. Êwe pirsyartan kirduwe li asayîş pirsîwtane? Belê hevalê ê me ne rojti nexêr li pêwendî ku me bilên li gel hevalanê HDP yani berpirsyarê HDP ofîsê Hewlêr heval Abid heval Müzeyin heval li gel hevalê asayîşê Suleymanî rêvebertiya asî bilinda pêwendî kirine ew hevalana gotine heta êsta lay me niye diyar niye lay wan. Belê pêwendî her li astê jor de bilên yê hevalê HDP û li gel asayîşê biraderê Silêmanî li gel wan pêwendî heye. Mebestim ئەوەی ئاسایش ئێستا ئەگەرێ بۆی پرسی کردووە ئەو چی ئەکات ئێستا جوابی ئێوەی نەداوەتەوە؟ کردوونە جوابەکە بۆ me نا بۆ هەڤاڵێ ناوەند یê Hewlêr ku me jî girêdayî ew hevalê navend Hewlêr in heta ne êsta gotine ew kî rewşekî wî diyar nîne yanî hevalê me çi lê hatiye li ku ye li kê derê ye ew hevalan gotiye li layê me negîrawe yanî bi peywendî asayîşê Silêmanî dil ageyê me lê niye.